Aji bi apni khan laga majo te ekta Isor laga kotha share kuribo. Aro sob pra bhal kotha tu ki ase? King David laga ekta point moi kobole thaka ase de. To King David pra ekta Bible te tai ki hikise? Moi laga life te ami Isor ke love kuribo. Tai tu itu jani loise. Moi laga life te moi Isor ke love kuribo. Tai Isor ke temple te tai laga special donation tu tai ki dise? 3750 ton gold dise. Aro 37,500 ton chandi dise de. Aji laga time te to truck anibo lagibo, truck. Kiman sona, kiman chandi, aiya. Itu kg aro quintal laga kotha koa nai de, ton laga kotha koi ase, ton. 1 ton, 2 ton, 3 ton na, enika nishina. Isor ke tai donation dise, Isor laga mandir te, tai laga temple te dise. Moi aji kobole thaka to, Bible te bi koise, moi laga mon, moi laga heart nishina etia to moi manu paise. Isor para bi koise de. Moi laga mon nishina paise. To aji moi kobole thaka to etia, David para, King David para, moi Isor ke love kuribo. Itu hikise tai. Ami ke nokri di dibi, ami ke itu kuri dibi, ketia bi demand nai de King David laga. Bible te pura sabi to, Samuel laga book te bi sabi. Eko demand nai, ami ke king banai dibi, ami ke itu kuri dibi, ami ke itu kuri dibi. Eko demand nai, chupchap, chupchap. Eko demand nai. Hoile bi tai, ami ke pabi na pabi, eku hobi na hobi, ami Isor ke love kuribo. Itu tai decision loa ekta alag hoise, King David to. To itu decision tala mon te thakise. Ajikali dunia te ki hoi ase? Ami laga life te, apni laga life te, pura dunia laga life te ekta demand thake to. Hoile bi King David to eku demand nai. Moi ke Isor ucha te rakhi dibi, inka post di dibi, inka banai dibi, King David para eku koi nai. Tai to eki hikise. Moi Isor ke kinka love kuribo. Fully dedicate, kinka moi Isor ke love kuribo. Moi aji Bible reading kuribo, duita gana gabo, aru Isor ke dhanyabad dibo, worship kuribo. Moi laga kam hobi na hobi, moi Isor laga worship na charibo. Moi Isor laga gana gabo, moi Isor laga kam kuribo. Moi laga kam hobi na hobi, moi Isor ke love kuribo. Kunba toh alop din gana ke bi gabo, fasting bi rakhibo, pratna bi kuribo, sob kam kuribo. Aro ketia kam hoi jale, khatam. Bible ifale, manu bi ifale, aro matlab nai. Pohori jai. Hoile bi King David toh enka kora nai de. Tai toh, moi laga kam na hoile bi, aro kam hoile bi, moi Isor laga reading kuribo, Bible reading kuribo, gana gabo, worship kuribo. David enka thakise. Tai Isor ke love kurise de. Aru tai ke love kura para Isor bi tai ke sob dise. Hoile bi demand tu nai. David laga eku demand nai. To ketia manu tai laga bimar bhal hobi na hobi, tai ki condition te thaki ase, jodi ek bar apni Isor logote love hoi jale na, eku nalage, kun bi nalage. Etu ek bar apni Isor ke love kuri sabi to, David nishina, apni laga life bi dangor change ahibo. Aro apni bi Bible te purise, King David to iman golti kora piche te bi tai to, tai laga kingship to tai Isor para hatai nai de. Kiman raja khan to hatai dise, hoile bi David to hatai nai. Tai laga gaddi te tai bohise, aru Isor para tai ke blessing kurise. Ami khan laga life te King David te ami khan hikise. Ami laga life te kam hobi na hobi, bimar thik hobi na hobi, moi Isor ke love kuribo. Etu hi hikise. To apni khan bi Life te ketia Isor ke love kuribole janibo, King David laga side pra, tetia Isor bi apni khan ke hikabo aru bishi blessing dibo. To Psalms 115 verses 11, 12, 13 te puri ase, Isor ke bhoi kha, bhoi kuri kena thaka khan ke, Isor ke ekdam, Isor ke loi kena thaka khan manu khan ke Isor pra blessing dangor dibo koise. Apni ekbar puri sabi, protection bi dangor dibo, aru tai khan ke bhal bhal sob dibo koise. To ami khan bi aji dangor lesson King David pra hikibo. Tai biya laga side te nohoi de, tai Isor ke love kineka kuribo, etu hi tai laga plan thakise. Ami laga kam hobi na hobi, moi Isor ke love kuribo. Ketia manu King David nishina love kuribole start hobo, tai laga life ini change hobo. To aji laga imani ase. Praise the Lord.